Ata, ata, runo, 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 ata. Ata, darap tok. Supak sém ngolu kapé pulígel pagen dol kalu to. To hello guys, no nibire sob ajon kérang nolum kumríksudung ajon kérang, silo ngo sé Anarui sé dung. Ekdom ajjoko party mopo émna sé kato. Ekdom nijan jega aru. Odokké tulu kaik thupé. Dek kokonang party dolu. Odokké ngolukké bojeko tanié kama. Odokké sé ngolu atai ulang ngobo dubo na. Odokké bole benne cycle lo dukbom dak de ngonye. Odokké supak ngonye party doyebo na. Odokké ajon kérang ngokkom lulai boni, odokké appíngém 1 January sok karone, 2023 son sok karone, appíngé jate aila duyepé émna, appíngém ngo asin asékko séklíkdung, appíngé jate aila dulangka émna, odokké ajon kérang silo ngolu dhamaka mane ngonyo party mopo émna dung, odokké ngolu party so okko okko miyejin nolu video sém kala dulangka. Ajon kérang supak ngolu dopé tupé émna tera tubong, odokké sé atai dung, hi émto pen. Hi. Hi. Odokké ngolukké mopé gípanam kama, ekdom rebom danna gítak, sé kato, okone, 8 MP. Wah, heavy aru. Bindas, odokké sé sakanang umdak, odokké sebo na, dona tunane. Nolu video sém katulu to pena, supak sém ngolu kapé pulígel pagen dol kalu to. Kuliye bola ampi ata. Ata kuli, kuli to, kuli to. Ngo kuli lima itu da. Ata kuli lan to ngo koyu kop toyar lubu mane. Édém pai. Ajon kérang ngolu koyu kop toyar lung. Édílo 12ta baje, édílo 12ta baje nam da. PM émtu je, mane 12ta ro lédíl tílang kamdang man. 8ta ro émtang ampi ngolukké 8ta ro moi kamatu. Supak típé émdu na, odokké lupak kuliye bo. Kuliye bo ne? Ata kuli lan to. Bruh, look at this dude. Wait till you see the. No, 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 no. Heavy. Heavy, heavy. Ngolu. Look at the top of his head. Ajon kérang, supak ngolu doyebo. Ha, pakato wani paga. Moja. Heavy aru. Ngonyek, mane, ngonyek dopé típanam hoi nula. Ba. Dopé lagi. Ada dopé. Bindas sih. Bindas sih. Ngolukké view dakhe. Enokka doporang, enokka doporang. Ajon kérang noluin dokal karang hémpiné regela. Odopak kinyi hékap doporang. Ajon kérang supak atai ngonye dhamakar ngonye party dém dogel gídung kubong, odokké sé Anarui sém kato. Tulu. Buari jako soldung. Kaik doson kaik mason ginma jom sé. Tulu. Odokké ajon kérang supak ngolu doge tíngel gídung kubong. Sé atai cycle sém tukla gídung. Odokké ngok uskil gídung kubong na. Odokké appíngém subscriber ém ngok asin arasok angurupé bele luten kolija amdangi dil amdangi okko. Over acting करता है साला, ओवर एक्टिंग की औलाद। तेरे को बराबर होता नहीं क्या बोलने को? चले, एक काम कर, 200 रुपया दे और 50 रुपया काट ओवर एक्टिंग के वजह से। Odokké ngo appíngém asin aségém séklíkdung, mane hé ané supak 2003 sé tu angkang ebongi, sé ané dídak so appíng Mising réngamé mépol dup lagidakké, odokké ngok subscriber kídídé sin aru mépol dup lagidakké émna ngo asin aségém appíngém séklíkdung. Odokké ajon kérang sé video sé molin momangi, just mane ngo entertainment hisape achongko nolum léngkanpé émna ngo dekai to. Odokké sé video sé kapí ragajin ajon kérang nolu comment box so comment nangka. Ajon kérang video sé ajjoko kapop karagamílo nolu video sém ajjoko share bilangka. Odokké ajon kérang bojeko lumana dungge mabong. Bye bye. Atai, bye, bye. Bye bye. Bye bye.